Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Sesinden de anlaşılacağı gibi bugün sizlerle muhteşem çubuk simit yapacağız. O kadar güzel oldu ki biz bayıldık. Mutlaka deneyin. İyi seyirler. Öncelikle yoğurma kabına bir tatlı kaşığı instant mayayı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık suyu ekleyelim. İyice aktive olması için karıştıralım. 10 dakika ağzını kapatalım. On dakika sonra zaten şu şekilde oluyor. (2-3 yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı oda ısısında tereyağı, 3,5-4 su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz da ekleyelim. Önce kaşık yardımıyla, sonra elimizle karıştırabiliriz. Bu arada sesimden dolayı özür dilerim. Ağır bir grip atlattım. Kontrolle ekleyelim mutlaka unumuzu. Sonra elimizde yoğurabiliriz. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğiz. Eşim ve sevdiklerim bayıldılar bu tarife. Sizin de denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bana yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. İnanın ev buram buram simit koktu. Hazırdan hiçbir farkı yok. Hamurumuzu şu şekilde iyice yoğurduktan sonra kabımıza koyalım. Ağzını kapatalım. 1 saat oda ısısında mayalanmasını bekleyelim. 1 saat sonra hamur 2 katına çıkacaktır zaten. Hamurun havasını alalım. Tezgaha çok hafif un serpiştirelim ki yapışmasın. Hamurun kıvamı çok güzel olduğu için çok güzel yoğurmadan yaptım bu tarifi. Hamuru şu şekilde açıyorum ki daha kolay kesebileyim. Bu hamurdan 8 veya 9 adet simit çıkıyor. Siz daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Hamurumuzu bu şekilde kestikten sonra güzelce yuvarlayalım. Bütün bezelerimizi silindir şeklinde açalım. Çok fazla uzatmayalım. Hepsini yaptıktan sonra tekrar açacağız zaten. Bu şekilde daha kolay açılıyor. Hepsini yaptıktan sonra hamur biraz kendine geliyor zaten o esnada.
Tekrar açalım hamurumuzu. Uçlarını sağa ve sola şeklinde yapalım. Kaldırınca çok güzel şekil alıyor zaten. Videoda göründüğü gibi. Bu şekilde uzun simit yapmayı tercih ettim. Yemesi kolay ve tepside çok az yer kaplıyor. Uçlarını sağa sola çevirdiğimiz zaman zaten kendi kendine çevriliyor. Bir iki kere çevirebilirsiniz siz de tekrar. Hepsini aynı şekilde yapalım. Yapımı oldukça zevkli. Simit tarifi favorim oldu. Kavrulmuş susam, bir çay bardağına yakın pekmez, aynı bardaktan yarım su bardağı kadar da su, yarım çay bardağı kadar pardon. Bunu karıştıralım. Simitleri önce pekmezli suya batıralım. Her tarafını, daha sonra susama bulayalım her tarafını. Tepsiye koyalım. Vaktiniz varsa 15 dakika tepsi mayası verirseniz daha güzel oluyor. Şu şekilde muhteşem görünüyor simitlerimiz. 200 derecede ısıtılmış fırında 15-20 dakika pişirelim. Fırının tabanına şöyle biraz su koyalım. Fırına koyalım. İşte simitlerimiz. Muhteşem görünüyor değil mi? Bana lütfen yorumlarınızı yazın. Birazdan sesiyle baş başa bırakacağım sizi. Çıtır çıtır. Çok güzel oldular. Hazır simitten hiçbir farkı yok. Hatta daha lezzetli. Hamuru akşamdan mayalayıp sabah simitlerinizi yapabilirsiniz. Güzel bir videonun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.